Djis pa bo sa, bo bienestar kiko ta nos prioridat. Mira ki kada dia di nobo ora ku nos tin ku presentá un edishon, mira ki mi tin un goso pa mi kompartí informashonnan ku ta kontribuí na kalidat di bida. Awe nos tin otro informashon sumamente interesante. Awe nos ta ban kompartí ku bo testimonio di un persona, di un dama ku ta kreyente, kristian. Pero el a kai den un depreshon severo, ku kasi e lo no por a pensa di lo por a bini bèk. Pero Dios a hasi un milager serka dje, sí, ku awe e lo t'ei pa konta su testimonio, anto lo e ta huntu ku su kasá. Ke men le bai mustra bo algu ku ora bo kere ku ta lo imposibel, Dios ta hasié posibel. I si mi ke bin bèk riba esaki, Si bo no a subscribe riba nos pagina di YouTube, corda subscribe, corda like nos pagina di Facebook page y corda follow nos shownan ya asina bo mira tur nos edicionnan. Mi ta bay den nos versiculo, bo ta esaki den Salmo capitulo 34 versiculo 18, lesando for di version Bijbel Santo. E ta bisa asina aki, Señor ta serka di e hende di kurason kibrá i E ta salba esnan di spiritu abatí. Pa skucha esaki, Dios ta salba esnan ku su spiritu ta abatí. E problema ku bo ta den, pasó E sa ku nos ta bin haña nos mes den situashon pa motibu dje mundu di piká aki, El a laga e promesa akatras pa bo no kere i pensa ku no tin solushon i ku bo ta bo so. No, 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 no! Pasobra Dios ta ku bo den bo sirkunstansha difísil, eiden e ta duna bo sabiduria kon maneh'é. Anto lo bo ta viktorioso meimei di e turbulensia. Mi ta laga e palabranan aki atras. Nos ta bai un break, i ora ku nos bini bèk, nos lo kontinuá ku nos tema di e testimonio di un dama ku ta tin depreshon, pero Dios a sak'é afó. Nos ta ei bèk un djis, djis pa bo sa. Hopi ta kai den depreshon, nan no sa kon sali afó. Anto tin hende ta pensa ku depreshon kisas tin ke ber na e profeshon ku bo tin òf sa un hende ku ta bon pará, e ta stabil, ai no, nan ta kai den depreshon. Ta hende bashí hopi bia ta kai den depreshon. Sinembargo, ora ku bo wak e statistika anto bo wak diferente estudionan, esaki no ta e realidat. Depreshon ta algu ku ta afektá òf por afektá nos tur sin importá e religion ku bo ta den. E echo ku bo ta hende, bo por kai den esaki. I awe huntu ku mi, mi tin dos invitado. Mi tin un persona ku lo bai konta su testimonio, lo e bai konta bo kon el a kai aden Kon el a sali afó siendo kreyente? Anto nos tin tambe huntu ku nos su kasá ku lo bai konta nos su eksperensia den e fase aki. Dus, Fain, Hermina, Owen, Hermina, danki pa ta ku nos programa djis pa bo sa i pa laga un i tur sa ku ora bo kai den depreshon, bo por sali afó, anto e no ta mará si bo ta kreyente òf no. Danki Reiniska pa e oportunidat di por kompartí ku bo oudiensia i manera bo a bisa, en bèrdat depresion no ta respetá persona, e no ta respetá bo profesion, e no ta respetá bo kerensianan kristian komo kristian, netamente meskos ku bo órgano, bo kurason, bo tripa, bo higra, tur por haña nan ku problema. Nos selebre tambe ta un organo i e tambe por malfunshoná. I komo tal, sí, komo kristian bo por haña bo ku insidentenan di depresion, pero manera bo a bisa, Dios ta grandi. I meskos ku e ta manda yudansa ku tur e diferente áreanan di nos bida, ora bo ta dil ku depresion tambe Tin speransa ora bo ta dil kesey. Mi ta haña esei hopi bunita pasobra bèrdat ami ta bisa e ta un un mito, e ta e ta un konsèpt robes ku no ta tur hende por kai den dje. Pasobra e ehèmpel ku Fahina a duna ta klave. Ata un hende cristian por haña problema cu curason awor dicon depresion no. Anto den tur esaki mi ta haña great cu bo casá ta hunto cu nos Owen. Great cu bo t'ey. Danki pa e invitacion, mi ta placer pa mi ta aki nan pa comparti cu e pueblo y tambe pa ta apoyo cu mi casá caminda bay, mi ke sigur apoy'é den tur kos. Mi tin ku duna un kompliment èkstra na Owen pasobra shonnan ku nos a haña e kasánan ta sali fásil pa konta e parti aki. Anto mi ta haña kos di asina bunita ku bo tin pasobra einan bo ta mira e union, bo ta mira e parti ehemplar. Dus ya, Oh no, pecha af esaki ta. Uhum, danki pa tei un bes mas. Mira ki laga nos ban kontinuá fen pasobra ta hopi kos di kompartí nos tin. Hopi. Kon esaki a kuminsá, kon bo a manehá? Ok, so pa mi duna un achtergrond, realmente for di tempu ku mi tabata un mucha mi a deal ku depreshon. Mi a pasa tur mi etapanan di estudio, mi a bai afó, mi a studia, mi a gradua ku mi bachelors, mi a gradua asta ku mi masters den physical therapy, mi ta un fisioterapeut, i komo tal mi a pasa tur e etapanan ei ku hopi depreshon. Pero mi tabata loke ku nan ta klasifiká un high functioning depressed person, esei kier men ku mi por a profilá na un nivel hopi haltu Apesar ku mi tabata deprimí, mi ta kòrda insidentenan kaminda mi tabata sera mi kurpa na skol, pone riba mi e bòrchi Do Not Disturb, keda eidenan dos dia largu Reniska, yorando, sin por bisa bo dikon, sin por splika bo dikon, loke sí mi sa ku mi situashon di bida lantando na kas, Desafortunadamente, mi tabata tin mayornan ku apesar ku nan tabata kasá, nan no tabata biba huntu den e etapa ei, i komo un mucha bo no ta komprondé esei. Dus esei a trese hopi doló, hopi tristesa, hopi rabia i odio den mi kurason, si mi ta sinsero ku bo. Awo, e promé bia ku mi a dil ku depreshon hopi severo tabata na edat di ongeveer bintishete, bintiocho, bintinuebe aña, Ora ku mi a disidí ku basá riba tur e lokualnan ku mi a mak mei ku mi tata en partikular e tempu ei, ku mi no ta pordon'é. Anto esei a presipitá mi depreshon ainda mas tantu ku einanan mi ta tin un etapa hopi serio di depreshon kaminda ku mi a bin bèk Kòrsou despues di tabata ayafonan, mi a bin bèk Kòrsou, mi mama a vang mi òp I mi tata. Mi tata tabata hiba mi bai laman tur dia, Reniska, tur dia. E tabata sinta, e tabata warda mi landa, anto na e punto ei, Reniska, mi mester a tuma e desishon si mi kier a sigui biba Of si mi kier a sigui bai atras den mi mente mene mi tabata bayendo y eynan mi mester a tuma e decision pa pordona mi tata. Pasobra realmente onderzoek a duna di conoce cu por lo menos noventa, 93% di personanan cu ta deal cu depresion ta a resultado di algo cu nan no a pordona den nan bida. Dus esei tabata e promé biaha ku mi a mak mei depreshon severo, a dura mi tres luna pa mi a sali for di dje. Na aña 2019, kasi binti aña despues, despues ku mi a kuminsá mi praktijk, mi tabatin un praktijk hopi eksitoso komo fisioterapeut, i na aña 2017 mi a konosé mi kasá, nos a kasa, i na aña 2019 mi a verhuis bai biba afó. Huntu ku mi kasá. Anto einan, na final di aña 2019, a kuminsá e etapa di depreshon di mas severo ku hamas mi a biba den mi bida. Dus, mirando ku ora ku mi a bai na kuminsimentu di aña 2019, segun ku e lunanan a transkurí, mi a haña mi den e luna di novèmber di e mesun aña ei ku mi a kuminsá spièrta trempan, dus den kare di tres or, kuater or di mardugá, mi no por a drumi mas. Anto mi pensamentunan tabata gewoon race den mi kabes, race, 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 race. Tantu asina ku e situashon ei a keda, keda, keda bira mas pió, mas pió, mas pió, segun ku aña a bòltu, si bo ta kòrda den aña, den luna di mart, Covid a kai aden. Dus esei a hasi ainda e situashon mas pió, pasobra di mes awor nos ta isolá, nos no, nos, nos no tin e kontakto mas ku hende, pero Apesar ku si maske ta tin e kontakto ei, ya n'e punto ei mi mente a kuminsá bai hopi, hopi, hopi atras. Mi drumimentu a keda bira ménos i ménos i ménos, dje tantu ei ku ya práktikamente den e lunanan di mart, aprel mi no tabata drumi kasiamente mes mas, m'a kuminsá ta kana den kas di dia i di anochi non-stop, m'a kuminsá tin miedu di bai pafó, pasobra apesar ku mi mente tabata bayendo, mi tabata bei. Esei tabata e kos ku eigenlijk mi no por kabi splika. Mi mi no por a reakshoná normal na nada ku ta eifó, mi no por a respondé normal, pero mi tabata Bay si kico ta pasando, mi por a mira mi mes, mi por a mira mi mes bayendo atras, mi por a mira y comprende situacionnan pero mi no por a reacciona na nan. So mi tabatin un miedo, mi a desoraya un miedo di bay den hende, un miedo di wordo mira, pasobra mi por a mira cu mi aspecto tabata cambiando. Mi a perde masha masha hopi peso mes, tiki tiki mi no por a cuida mi mes mes mas, Reiniska. Mi no por a sòru pa mi apariencia di pafó. Mi ta kòrda segun e lunanan a sigui transkurí, tòg dushi, mi a yega un punto kaminda ku mi tabata kana den kamber por ta pa binti minüt purbando na kita mi paña pa mi por a baña i mi no tabata por. No ku mi no tabata ke, mi no tabata por. Mi ta kana sali for di e kamber i mi ta bai i mi ta keda kana ariba abou. Mi tabata pasa dianan reniska sin por a baña. Esei tabata e punto asina difisil i esei ta e difikultat di depreshon. Paso ku depreshon nèt e lokual ku bo tin ku hasi pa bo por wòrdu yudá, bo no tin deseo ni abilidat di hasié. Dus mi kasá tabata purba asina tantu, e tabata Anto resien yegá mi no ta tin tur mi papelnan di di dòkter, di seguro ku tur eseinan. So e tabata purba asina e mes, e tabata akudí na e dòkternan pa yudansa, pa remedi. Mi ta tuma e remedinan, mi ta saka nan, hinka nan den mi beha. Paso ya den mi mente mi tabata kere ku nan lo no por a yuda mi. Mi kasá tabata resa tur dia. E tabata lanta tin dia, e ta sinta riba punta di kama, e ta resa, e ta kanta, hasi devoshonal su so. Ami ta kana rònt, kana rònt, kana rònt, pasobra yega un punto kaminda asta e palabra di Dios tabata tormentoso pa mi. Awo ban bek un par di luna prome ke esei, m'a logra di kompartí esaki pa mustra e grandesa di Dios. Dios a duna mi e versíkulo, paso den mas o ménos den luna di yanüari di 2020 m'a pèrdè e abilidat di por habri e Beibel. Mi tabata habié les'é i mi tabata sinti mi kondená. Pero Dios a keda duna mi e versíkulo ku lo bo lubidá e bèrgwensa di bo hubentut. E versíkulo ei tabata bin dilanti kada be, kada be, kada be. Segun e lunanan a sigui bai, m'a stòp di lesa Beibel por kompleto. Awor, imaginá bo un persona ku tin un yamada pa prediká e Palabra di Dios, un yamada pa siña e siñansanan di Dios, e evangelio. Anto aki e kos ku mi ta tin mester pa mi por a hasi e obra ei, mi tabata pèrdí hende. Mi mente. Tiki tiki el a keda bai atras, mi ta m'a isolá mi mes mas i mas i mas i mas i mas. Mi a pèrdè e abilidat di por kushiná, mi a pèrdè e abilidat di por bai tienda i kumpra kos, mi ta purba bai tienda si di mes mi tabata forsa tin ora purba kumpra un par di kos pero mi no por a koordiné den mi kabes kiko pa mi kumpra ku kiko, kon pa mi pone un meal together. Mi no tabata por mas. Kosnan ku nos ta Tuma vanzelf. Nan no ta dje vanzelf ei. E no tabata bai mas at all. I asina ei el a sigui desaroyá, bira pió, bira pió. Mi a isolá mi mes por completo i di mes den covid ya casi bo no tabata sali, pero mi a pèrdè contacto cu practicamente tur hende i mi casá tabata esun cu a keda einan. Reiniska. Ni un dia so e no a sinti bèrgwensa di mi. E no, asina ei, den e estado ei, ainda e ta bisa mi dushi ban sali, dushi ban keiru. Mi aspekto asina ei. Bisa mi ban kana den parke, ban sali. E a kere pa mi. Ora ku ami no por a kere pa mi mes mas, m'a pèrdè e speransa ku un dia lo mi drecha Reiniska por kompleto. M'a mira kon leu m'a bai i mi di aki mi no ta bini mas. M'a pèrdè e speransa di bin bèk, m'a pèrdè e speransa di un dia por ta normal atrobe. Mi no ta tin kurashi di mata mi kurpa, pero mi a deseá tur dia ku lo mi por a muri. Tur tur dia el a bai dje erg ei, mi tabata google i buska snipers, hende ku lo por a, mi tabata fantasiá ku hende por a bin mata mi, ku hende por a saka nos for di nos pena. Pero sinembargo, nos a keda den e situacion y e unico pakico cu mi no a bay caya, pasobra mi casa a keda den contacto cu e dokter, keda den contacto, keda den contacto, e dokter ta bel, e dokter a conoce mi ora cu mi a bay ayanan, anto el a mira con atras mi curpa a bay, anto El a keda purba pa manda mi hospital, mi ta bisa si si mi ta bai, pero mi no ta bai. Nan a keda purba pa manda mi remedi, mi no ta tum'é. A yega un kaminda ku mi a stòp di kome, mi a stòp di bebe awa, pasobra tabata imaginá mi ku e ta hasi mi malu. I asina ei mi a sigui Deteriorá, deteriorá, m'a baha masha hopi peso mes, mi ta bisti sinku karson di pijama riba otro anto ainda nan ta kai fe mi barika. Mi kabeinan a, mi no ta pea mi kabeinan, nan bai pa nan kuenta, hopi di boso lo ta kòrda mi ku mi kabei asina bunita, asina largu. M'a pèrdè pasobra mi no por a kuid'é mas. I Asina ei e dòkter a keda den kontakto ku mi kasá purba ku mi por tòg bai hospital. Tur biaha mi a keda rechasá, rechasá i por último e dòkter a bèl papia ku mi e di ku mi Fahin bai. I einan e di ku mi Fahin e manera ku mi a kontest'é bèk e di ku mi Fahin bo a pèrdè, bo ta pèrdiendo bo mente. El a tuma mi dos minuut pa mi por bisa un zin di shete palabra. M'a pèrdè e abilidat di por komuniká. I mi yamada ta den komunikashon. E kos ei tabata un tormenta pa mi mente, pasobra aki mi ta mira kon mi a traishoná Dios. Ku mi a traicion'é i e yamada ku e ta tin riba mi bida ya mi lo no por a bib'é mas. Anto e kos ei Satanas a usa pa suta mi den mi mente asina severamente i mi no por splika e kon horibel i horendo e eksperensia ei tabata ta. Bèrdat, un hende ku ta yamá pa prediká bo a pasa den e fase fe chikí bin ariba. Bo a pordoná, aparentemente bo a wòrdu liberá pasobra bo a apliká e leinan di salú, bo a bo pa haña bo mes bèk, despues Dios a bendishoná bo ku bo a kasa, anto ora ku kambionan a bin pasobra di mes bo mester a sera bo negoshi pa bai biba na otro pais, e kos a bin Duru bek ku el a yega kaminda Fahin a splika, Nos ta ban break. Ora ku nos bini bek nos lo ban tende ora seka Owen kon bo a eksperensia esaki, kon bo a deal komo kasá. Nos ta e bek un djis djis pa bo sa. I nos ta ban kontinuá ku nos tema. Sí, nos ta ban kontinuá ku nos tema. Ku a laga ami keda gewonweg sin abla. Mi mira ki mi ta ama bira emoshonal sinta aki, pasobra promé ke break Fahin a konta amplio kon el a kai den depreshon. Despues di un break ke el a kere, bo sa bo ta kere ku tur kos ta den kòntròl, pasobra ya bo a haña konosementu, bo a pordoná, bo ta oke, bo a kasa, ya kambio di bida, sali fi kòrsa biba afó, bo a sera bo negoshi, kuminsá un bida nobo, awor ora bo a kere bo tin e kos bou di kòntròl, pasobra bo tin e konosementu bíbliko, e kos a bin dos, tres, mira aki. Un golpia hopi mas duru ku kasi el a pèrdè su mes i pensando, kontemplando forma kon pa tuma kometé suisidio pero e no ta tin e kurashi, pero Dios a yud'é sali afó. Dios a yud'é sali afó i promé ke break nos a keda ku nos ta bisa ka Owen pa Owen konta nos komo kasá kon abo a eksperensi'é anto al fin al kabo Kiko ta ta pone den bo ku bo tabata sali bai den parke kuné, bis'é ban sali apesar ku e kondishon ku e tabata den? Esei ta hopi bon pregunta pasobra nos tur ora nos kasa nos tin espektashonnan. Nos espektashonnan bo kasá ta bini, ta kushiná pa bo, e ta yuda bo, bida ta bai dushi, gezellig, biamentu, keirumentu, anto bo ta pensa e soñonan ei. Pero ora den e matrimonio bo, cos no ta bay manera bo ta pensa, e ta dal bo hopi duro. Pero un cos mi ta gradici Dios p'e, cu mi ta tin un tata cu a siña mi kico ta amor. Mi a mira cu mi tata stima su casa, cu ta mi mama, cu el a stima su mama, stima tur su yuna. E modo cu e ta tin e amor, anto esey a yuda mi conoce e amor di Dios tambe, cu ta un amor incondicional. Anto lo mira mi casa den e situacion cu e ta, Mi ta pensa awor con mi tata a trata su casá si den un situacion asina. Anto mi laga Dios yuda mi, pa e yuda mi deal cu mi casá, pa mi stima mi casá incondicionalmente, so Dios a stima ami asina, enton mi casá ta un refleho di Dios tambe, ke tur cu ami ta haci no ta na e hende, pero ta si como si fuera na Dios bo ta haciele. Anto dor di e fe cu mi a lanta cune, dor di e enseñansa cu mi a lanta cune, anto lo bida dal bo duro, bo ta e bek na e raiz, cu ta Dios ta amor. Anto dor di esei m'a hala pega mas duro serka di Dios, anto mi sa ku mi por hasi nèt nèt nada, ta den mi man mas, mi no por hasi nada, so bo ta mira bo sa ta sufri, bo ta mira e dolónan ke ta pasa den, bo ta bai dòkter, bo ta hasi bo bèst, bo ta sigui e pastornan, bo ta bai serka tur hende, do bo a ripará ku nan ta pongo pa hasi nada. Ni e dòkter ni e pastor un por hasi nada. Anto esei ba mi mas serka di Dios. Anto tin be anochi lat, tin ku lanta ta resa, ta kanta himnario dje misa di nos himnario di misa adventista, lesa e kantikanan, kanta e kantikanan. Anto e kantikanan ta yuda bo na bo animo. Anto dje animo ei bo ta sigui konfia den Dios. Anto un versíkulo ku a yuda mi hopi ta den Beibel ku ta di Jeremias 29 diesun. Ta un promesa ta di Dios. Abo tin ala tene na e promesanan di Dios soba pa abo it doesn't make sense. What I'm going to do now? How can I do it? Pero e promesa ta bisa asina aki, Dios ta bisa, Ta ami so konosé e plannan ku mi tin pa boso. Anto pa boso no ta djis pa boso, pa Owen i Vahim. Dios ta papia di sa, Ta mi so konosé e plannan ku mi tin pa Owen i Vahim. Mi ta sigurá Owen i Vahim ku mi ku Mi ke boso felisidat. Den e momentu duru difísil ei, bo sa ku Dios ke bo felisidat. Anto bo tin ku konfia den e Palabra di Dios. Ta un tèst e ta. Anto Dios a primintí ku e ke nos felisidat. No on i bahin su desgrasia. Mi ta primintí boso un futuro yen di esperansa. Anto nos tin ku konfia den Dios tan fuerte asina ku nos sa ku Dios ta Dios, Dios ta e Kreador, Dios konosé nos kurason, e sa kiko nos por wanta, kiko nos no por wanta, i tene n'e. I ku e fe ei, ku e ku e siguransa ei den Dios, mi ta kere tur kos ta posibel. Pasobra si kos bai bon òf bai malu, nos ta keda konfia den Dios tòg. Awo Owen, komo hende, pasobra esaki ta un palabra profundo pa bisa, pero komo hendenan ta bisa, hende hòmber e por haña su tentashonnan, ban bisa e parti seksual. Sa mi ta pensa bon kon mi por formula e pregunta aki pasobra bo por haña bo ku tentashon ku bo por haña bo ku bai saita pasobra no ta tur hende por kai den si por kasá no por funshoná optimal mas debí na e kondishon ke tabata den dus abo lo por ta tin bo nesesidatnan dus mi ta kere sa den e situashon si abo a eksperensiá esaki anterior kon bo a manehá pa bo no a kai Ku den kòrtamentu orea, e pone asina. Exactamente. Ami ta kere esei ta bin dor di bo kresementu, dor di bo enseñansa di bo mayornan. Ami ta kere. Pasobra si no tin un tata ku a papia ku mi, ku a eduká mi, ku a bisa mi, so fe chikí ta tin tentashon di mi bida. Tu mi ta kòrda ta tin un mucha muhé ku a bisa mi ku bo ta e F-word. Ok, faggot. Ok. El a bisa ku mi ta e kos ei, pasobra mi ta keda sunchi ku e kosnan ei. Anto ku a duel mi hopi duru. Mi a bai serka mi tata, mi di mi tata, si un muchumi a bisa bo, bo ta un loke sea, kiko abo lo hasi? Anto mi tata keda gewon den su panderia, tras su pana, e no wak mi, El a kontestá mi, Diwen, mi ta preferá pa nan yama mi e palabranan ei, anto mi ta bai shelu. Pa mi no keda haci ku e hòmber bai fièrnu. Anto e palabranan ei keda ten den mi mente. Ken di komo hende nos tin ku pensa riba nos Kreador. Pasobra kiko mas nos tin? Nos tur ta nanse i nos tur lo muri. Pero e meimei ta kiko ta? Stima Dios, stima bo próhimo. Anto mi ta kere ta ora nos tin relashon ku Dios ei, nos por pasa den situashon duru i difísil, anto bo no ta wak niun otro muhé, bo no ta buska niun otro kos efonan, pasobra mi kasá ta yu di Dios, mi a hasi un promesa na Dios ku mi kasá, ku mi ta ei for better for worse, till death do you part. Ke mi di ta esei ta e commitment ku bo tin, anto e deseo ta ku Dios por trese sanashon. Anto kere den su sanashon pa bo keda. So si bo no tin e konfiansa ei ku bo ta pensa it's over, bo ta buska otro kaminda bai. Bo ta buska excuse pa bo sali. Mi kasá no ta bon, mi kasá no ta esaki, tin kuaske bo ke pa mi hasi. Anto bo ta buska tur bo excusenan. Pero ora bo tin e fe den Dios, e konfiansa den Dios, bo sa ku Dios ta bai obra. Dus Owen, biniendo bek, pa mi puntra yo di dje forma ki men bo no tabata haña deseo seksual ora ku bo tabata den e fase aki? Dikon mi ta puntra esei? No ta no ta tur hende ta dil e mesun kos. E deseonan bo tin, pero abo ta kontrola e deseonan of e deseonan ta kontrola abo? Ke bo tin yega un momento ku ta abo ta den e kòntròl di bo mente, laga bo mente kontra, so bo mente ta bai yen kos di bo mente tambe, pero bo tin ku laga abo kontrola bo mentenan. Ta bes mi ta kere komo hende hòmber Nos mester un ehèmpel pa otro hende hòmber i pa nos yunan, pa papia ku nan, pa eduká nan. So si no tin e fundamentu, e raís ei, lo mi no por a keda ku mi kasá. Pero dor dje raís ku Dios a laga mi mayornan hinka den mi, esei a yuda mi ku mi por manehá den e tempu difísilnan. Ta bisa ta hopi importante pa e tatanan pasa tempu ku nan yunan, pa nan eduká nan yunan, papia ku nan yunan. So bida no ta manera nos ta pensa, tin e kos duru ta pasa. Pero den tempu duru ei, bo mester tin un fe grandi. Si bo tin e fe grandi, bo ta kai. Pero e sintimentunan ta bini, e pensamentunan ta bini, bo tin bisa, Get behind me, Satan. Bo tin ku neglisha e pensamentunan. Bai buska bo Bijbel, buska bo himnario, buska bo viol, bo kitara, toka un kos, hasi un kos, hasi ehersisio. Kon, bo tin ku keda konfia den Dios. Bo tin, ami ta bisa, no ku bo tin ku hasié, pero si bo no hasiel, bo ta bai kai. Si no tin un Dios, mi ta kere bo ta bai kai. Si bo no, ta un preparacion e ta, bo mester ta prepara. Dus bo ta, e man Owen ta ta busca e refugio den e Palabra di Dios, enton Spiritu Santo tabata yuda Owen den e proceso. Mi ta esaki importante y mi ta haña interesante tambe, pasobra e ta un fase dificil. Hopi dificil. Awor, nos a yega den e fase caminda Fahim mester a sali afo. Dus abo tabata einan manera un anker den su banda, ke palabra di Dios pa bo ta fuerte huntu kuné. Abo Fain ba drenta hospital, no? Ta klop. Si, Fain a drenta den hospital i kasi e mente a bai, oh, bo tabata einan. Fain, kon bo a sali? I einan mi ta bisa, Dios ta grandi i Dios sa kon pa e alkansá kada un di nos i asta den mi kondishon kaminda ku mi mente práktikamente a bai na e punto ei, Dios a papia ku mi di un manera ku el a make sense na mi. Mi a desaroyá un infekshon rònt di mi huña. Henter rònt di mi huña a yena. pata pata di pus pasobra mi no tabata baña mi mes, mi no tabata limpia mi mes, tòg mi ta bai wc, tòg mi tabata morde mi mi huñanan etcetera, so el a krea un pus, un infekshon severo. So much so ku mi a bai mi a bringa bringa bringa, mi a baña un dje dianan i mi a bai e klínika, nan a duna mi, nan a limpi'é, nan a sak'é, nan a duna mi antibiotika pa bebe. Mi sa ku antibiotika kon e ta afektá bo tripa, ku e no ta asina benefisioso, dus tur e koneta den mi kabes, mi ta kere no, mi no ke bebe e antibiotika, pero e mes mi sa ku e koki sigui bai, e por drenta mi sanger, anto einan e lo por mata bo. Dus bringando ku esei back and forth, mi a bebe antibiotika un par di dia, mi no a bebe, pero mi sa ku si mi no bebe kompleto, e no ta hasi e kur kompleto, e no ta hasi su trabou, i einan n'e punto ei, Un dos di november. Mi ta kòrda kla kla, mi kasá a bin seka mi einan ya mi tin mi ta tin kasi un aña ta kanando back and forth back and forth sin drumi ètòl anochi Rainiska, ètòl. Mi tabata purba bringa tòg sera mi wowo Ora mi sera mi wowo ku mi drumi por ta nèt un par di sekònde mi ta lanta muchu mas pió i tormentá den mi mente. Dus soño mi tabata angel'é pero soño tabata hasi mi pió. Anto einan mi kasá ta ku mi fahin ban hospital i einan dor di e infekshon i einan e anochi ei pa promé bia m'a kana kai pasobra ya mi no ta tin forsa Mas, ora m'a mira eseinan, m'a tuma den kuné pa nos bai hospital, ami den mi mente pa e dede, ora nos a yega mi kasá di ku nan chèk mi pa depreshon i ansiedat. Einan konhunto ku un psikiater nan a disidí mihó nan tene mi na hospital pasobra na kas mi ta saka remedio a hinka den beha, mi no ta bebe nan. E den bo por? E den mi no tabata por, pasobra nan e verpleegsternan ta para riba bo te ora ku bo bebe lei. Anto esei tiki tiki a kuminsá e proseso ku mi a keda einan un total di tres siman i mei. Mi a wòrdu interná den e departamento di e psych ward i einan nan Reniska. Dios ta úniko. Ku e yudansa di e remedinan esei a yuda mi mente tiki tiki na bin bei. Mi kasá tabata bin bishitá mi ki ora ku nan tabata permitele na bin di bishita i ku Dios a permití ku e e último periodo, e último roommate ku mi ta tin tabata muchu mei kristian, ka bin ku su Beibel Den mi cuarto, anto cu ne mi ta tin e oportunidad di por a papia, desahoga mi mes, e tabata lesa partinan di Bijbel pa mi, paso mi tormenta tabata spiritual, e tabata mental spiritual, y hopi bia, jammer genoeg, den e area medico, Nan no ta duna mesun importancia of balor na e aspecto spiritual di un persona. Pero nos parti spiritual ta hopi ligá cu nos salú mental. Nos realmente no por tin un balance mental sin e salú spiritual. So e mucha muhé door a traves di dje e ta manera mi terapista, mi por a uit mi mes cu mi a cuminsa sinti mi Mas i mas na pas ku Dios, pasobra mi tormenta tabata, mi lo no por prediká nunka mas asina aki. I mi ta kòrda ora ku mi tabata malu, un amiga di mi, Jackie, a buska mi drechi, keda buska mi drechi. Anto e tabata kòrda mi, Fahin, nos tin hopi stagenan pa subi riba dje ainda. Anto e kos ei a animá mi, huntu ku mi kasá i mi tata. Tabata bel mi fei Kòrsou te na Canada. E mesun persona Dios a usa bek. Ey. Bel mi na Canada buska mi drechi konekta ku mi kasá purba papia ku mi bisa mi tuma e remedinan tuma e konan kiko kiko e te na Kòrsou aki. Ante tempu e no ta tin internet so e ta bai kore un kaminda ke por haña internet para den kaya nei pa bel mi pa kombersá ku mi. Mira ku e lastima beno fain. Anto esei ta e punto. Dios ta hiba nos, pasobra hopi di nos Reiniska, nos ta pasa den prosesonan komo mucha ku ta marka nos. Anto nos ta pasa henter nos bida na purba komprobá ku e kos ku a marka nos ei ta bèrdat, anto nos ta buska tur tipo di evidensia pa sigurá nos mes ku e kos ei ta bèrdat. Pero e estilo di biba ei ta trese nos hopi tristesa, Hopi sufrimentu, pero hopi bia bo no ta realis'é, bo no ta rekonosé te tin ora añosnan despues i tin hende ta muri sin nunka realis'é. I komo tal, Dios mi ta gradisié ku el a duna mi e oportunidat i el a duna mi e deseo i anhelo pa hasi un diferensia den bida di hende ku ta dil ku desafionan mental. Bo por ta un kristian, bo por ta un profeshonal i tòg bo ta dil Ku aspektonan di depreshon, aspektonan di desafio di salú mental, pasobra e selebre ta un órgano meskos ku tur otro. Den mi kaso, ora ku mi bai hospital, e remedinan a yuda, mi a haña un hende pa papia kuné, kual ta hopi importante den bida tambe, esei a yuda mi, anto Dios a trese mi full circle, paso na hospital Mi pensa e e amor pa comparti Dios nunca no a kita. Ta ta bo proposito. Ta mi proposito. Yes. Cu mi ta bel mi casa pidié e trece diferente tratadonan, diferente di bukinan di nos publicacionnan trece pa mi, anto mi tabata conecta cu tur e hendenan eyden, nan ta stima mi un mundo, e otro clientenan cu tabata eyden, y mi a comparti un sinnumero di tratado, mi a hiba dos bijbel, Pa diferente hendenan ei den. Dus Dios a duna mi e oportunidat ei den e psych ward pa mi por cumpli cu e mision pa cual El a crea mi. Bo sa Fahim, mi ta mira gewoon, mi sa cu abo no te. Bo ta mira con e ta bloei awor aki, awor ki ta conta e parti ki compara cu awor ati. A pero e parti cu mas mi a gusta cu men, ora cu bo no por a lesa mas, Dios a lag'e drink bin den camber, se cabo. Yes. Pero anto pero bo sa kiko tambe ta e parti ku mi ta haña grechonan? Mi sa ku bo ta ama no te. Dos hende ku a eksperensiá difikultat, pero kada un a atendé diferente. Dos kristian, pasobra obo nan bibé ku bo. Awor obo mi tin ku bin bèk riba e pidi aki. Se bashon e pregunta ki ta drai den mi mente. Den e proses di faina aki, bo no ta haña gritá, zundrá kon nan asina i bon eksperensiá kon bo ta purba yuda e e e señora ta Ya, manera ta bisa na boka e pueblo, e ta manda bo kaminda bo a sali, anto abo ta proba yud'é, en bes di e balorá, e ta bisa bo palabranan, bo sa, doloroso, bo pasa den esei. E ta hopi frustrante, pero ta p'esei mes mi ta bisa bo mester tin e konekshon ku bo Kreador. Pasobra den ser humano mes bo no por want'el, bo ta gana di sali bai, logo mai buska otro situashon, pero Ora bo stima un hende di bèrdat, ta bisí mi ta bisa, ora bo kasa ku un hende, make sure ku bo ta stima e hende di bèrdat. Stim'é, pasobra si bo stim'é pa su edukashon, pa su figura, pa e konai, ora kos bira duru, bo ta bai lag'é. Pero bo stim'é di bèrdat, bo por soportá hopi kos. Pa medio di Spiritu Santu. Pa medio di Spiritu Santu. Bo por soportá, pero si bo no stima hende, bo ta bai. Entonces mi ta kere e amor di Dios ta hopi importante ku nos por meditá riba dje, anto mira kon Hesus a stima nos asina tantu ku el a laga shelu bin kinanan, muri na krus Kalvario ku nos tin chèns pa mira su kara atrobe. El a mustra nos su amor. Anto e amor ei mi ta kere ku kada ser humano tin ku demostr'é ku nan kasá, ku nan yunan, ku nan bisiña, ku tur hende. Mustra e amor di Dios na otro hende. E ta duru, e ta difícil, pero no imposibel. E tabata hopi frustrante, bèrdat, so bo ta bai seki e pastornan, e pastornan ta keda wak bo manera oko, ki bo ke pa mi hasi? Bo bai seki e dòkternan, ta bisa bo, ki bo ke pa mi hasi? Bo ta resa, bo bisa, awor kiko mas? Sí, sí. E ta frustrante, pero tin un Dios na shelu, ku no ta nada imposibel pa e Dios na shelu. Ora bo ta mira tur e kosnan ku ta bai sobrobes, Pisa bo wowo, tin un Dios na shelu. Anto mi ta kere ta su milager el a hasi ku nos te awe, ku nos por papia di su amor, di su gran amor. Pasobra ami ta mira, pa ami, mi ta kere humanamente e ta un kos posibel, pero pa Dios nada no ta imposibel. Yes. Ami ta dos kos m'a mira aki, damanan, ora ku bo kere ku no tin hende hòmber bon, ta eksistí bon. Ta eksistí bon. Anto dos, Dios ta deal ku kada hende na un forma diferente. Pasobra Fair, mi por maginá un hende ku lo a konosé bo den e tempu di depreshon, lo a bisa, ma bon, Unda e palabra di Dios ku bo ta ta sa ei ta? Ku tur e leynan di salú ku bo tin ei. Mi ke mita kabei robes, bon por us'é pa bo mes? Bo ta komprendé ke men un hende por a husgá bo no? Bon husgá den e fase ei pasobra e kaminda ku abo a kana No ta e kaminda ku Owen a kaba, pasobra Owen tambe a pas'é, pero al fin al kabo Owen si no a kai den e depreshon, pasobra praktikamente tambe por a bai den otro un kamber ya banda, ku famia mester a val in. Pero E su propósito no ta di bo, anto shon no ta esaki ta bunita ku bo ta bisa, bo no por husga no. Niun hende, pasobra kada hende tin su proseso ke ta kana ku Dios, bo no por hinka mai den. Bo no por. Fahin, Owen, yu, danki pa ta ku nos den programa, danki pa kompartí e testimonio asina poderoso ku Fahin Dios a hasié pa bo, Dios a sigui hasié pa bo, ku te awe bo ta konta nos kon Dios a hasié pa bo. Amen. Juist. Anto mi ta kere, mi ta kere esei ta e kos bunita i impaktante, pasobra Dios ta duna nos e oportunidat pa krese den bida. Anto despues ku mi a sali for di e proseso ei, ku mi a sali hospital, Segun e añanan a transkurí, m'a bin komprondé mas mihó ta kiko a sosodé ku mi ku a presipitá e di dos sèt di depreshon aki, ku tabata e echo ku mi a pasa asina tantu kambionan den un periodo asina chikitu. M'a pasa e kambio di m'a kasa, m'a kambia trabou, m'a kambia pais, mi a haña un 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 m'a sufri un daño físiko i mi a drenta menopousa. Ah, ta otro kos ei. Dus tur ei a sosodé un den un lapso di dos aña, anto kada un dje esakinan ta lo riba su kurpa lo start un proseso, un rouwproces. Ora nos pasa den un rouwproces, E ta tuma tempu pa bo proses'é, pa bo pa bo pa bo deal kuné i pa bo sali p'e otro un banda. Anto ta p'esei mene bo di nos no por husga hende. Nos no sa kiko kada ken ta pasando dor di dje. Anto ora ku nos kere i nos pensa, ah, ta pasobra bo ta kristian, bo no ta supos di deal ku nun dje kosnan. Nos ta bibando den un bida real, den un mundu kaí, un mundu di piká, kaminda tin asina tantu senarionan ku hende ta biba dor di dje, ku e mihó kos ku nos por hasi ta ser di sosten un pa otro. Si bo no ta komprondé algu, no kompartí bo opinion riba dje. Permití e hende pasa loke ku e ta pasa dor di dje, ser di apoyo, pero no husg'é, pasobra esei ta un dje kosnan ku ta hasi un kristian Hopi doló ora bo ta deal ku desafionan mental ta ora ku hendenan rondó di bo. Hopi bia, desafortunadamente, kristian manera bo ta bisa bo, ah, pasobra bo no tin sufisiente fe. Ta p'esei bo ta deprimí. Bo mester tin mas fe. Si bo ta tin fe, lo bo no ta pasa e koi. Anto no ta bèrdat? Anto e kos ei ta hasi hopi, hopi mas doló. Ta hasi bo mas kulpabel. Exactamente. Y p'esey mi ta gradici Dios cu El a permiti mi pasa e proceso caminda mi por a bin comprende cu awe mi tin un pasion pa yuda otro hendenan cu ta pasando door di procesonan similar y mi ta gradiciele tambe Pa ora ku despues ku mi a bira malu, ku mi a bai kas, ku mi a bira bon, ku mi a bai kas, ku mi a deseroyá hopi doló den mi kurpa, mi por a usa un di su leinan natural ku tabata e awa. E awa aki, e awa ionisador aki, e awa Kangen, ta loke ku ami por a usa pa despues di tres pa kuater luna, Reiniska, Mi por a kita riba e for di e remedinan ku nan a duna mi ku lo mi mester a usa pa restu di mi bida, ma kita feinan ku te awe mi no tin di usa e remedinan ei tampoko. Amen. Owen, bo ta imagina bo si bon ta tin pasenshi lo bo a perde dama aki. Exacto. Tende mi casa a bisa hoy ta mi na hospital e nurse a bisa ami cu mi casa Tuma mi na serio, papia ku mi, bisa mi, Owen, mira pa bo kasá tuma e pena aki tur dia. I di ami ta enfermera mi ta. Ami tambe tin depreshon, si mi no tuma e pena aki mi no por traha. Bisa e tuma nan tur dia. Anto pa grasia na Dios, despues di tres luna, den mi kasá bisa el a kita pechi e pena. P'esei ta otro milager di Dios. Amen. Ki nos ta konfia den Dios, Dios ke da su milager na nos bida. Pero nos tin ke ta tene na su man semper si, no laga bai. Yes. Ora e sana, ta sana, el a sana. Ora e sana, e sana, pero no laga bai. Yeah. Owen, Fahin, danki un bes mas pa ta ku nos. Si un hende ke komuniká ku boso, ki number di telefòn nan por hasi esaki? So mi por maginá tin un hende ku a keda impreshoná ku bo historia. Por ta tin un hende hòmber ku a keda impreshoná ku bo eksperensia, Owen, ku e tambe ke kere i has pas. pasa dor e forma kon Dios a permití bo pasa dor. Ki number di telefòn? Di mi ta kuater unu seis, e ta un number kanades, dus bo tin ku pone plus unu dilanti, kuater unu seis, nuebe nuebe sero, dos nuebe tres kuater. Esaki ta mi number di WhatsApp, libremente tuma kontakto ku mi i mi kasá lo bisa di dje. Djis pa bo sa, mi number ta kuater unu seis, nuebe nuebe sinku, dos nuebe tres kuater. Number kanades tambe, pone plus unu, bo por yama riba WhatsApp all the time. Kuater unu seis, Nuebe nuebe sinku dos nuebe tres kuater. Dank un bes mas ke menshona, boso por komuniká ku Fain, komuniká ku Owen, pasobra al fin al kabo si Dios por hasiel e pa nan, e por hasié pa abo tambe. Amen. I si ta wor aki bachun en mi ke bisa bo lo bo tin ku wak e edishon aki bek riba nos página di YouTube djis pa bo sa. Anto share, like, no tenele pa bo so. Of bo por volg nos tambe riba nos pagina di Facebook. Follow nos, anto share, share, share. Y riba YouTube si bo no a subscribi, click riba e boton subscribe. Anto bo por wak no tur nos edicionnan di nos programa. Y mi ta bin clausura, si, mi ta bin clausura cu e mesun versiculo cu nos a inicia nos programa cune. Esaki bo ta hañele den. Salmo capítulo 34 versículo 18 e ta bisa, Señor ta cerca di e hende di curason kibrá i ta salba esnan di spiritu abatí. No importá e situacion cu bo por ta pasando aden, nos Tur tin nos sirkunstansia difikultoso ku nos ta pasa den, pero e bunita, e dulsura ta ku Dios a primintí ke ta ku bo meimei di e doló. Si N ta tin doló, lei laga e promesa aki atras ke ta ku bo ora ku bo kurason ta abatí. Pasobra e sa ku tin doló, ke men sabi ku bo ta skohí, bo ta stimá, bo ta demasiado bendishoná pa bo ta di strès i demasiado viktorioso den Kristu Pa bo ta víktima di bida. Mi ta laga bo ku e palabranan atras i nos ta topa n'e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.